Solchahte Pathen Natoh, bung 7, chang 1na pat chang 60 chan. Athupi: Stephen kihonna thusei. Chang 1. Chuin thempu chungnung chun, Hiche thuho hi hinam? ati. Chang 2. Chuin Stephen in, Sopite le pate, ngaiyun, ipu lui ju Haran khoa achen masanga Mesopotamia gama aum laijin, loupi Pathen ahenga akilah in ajah a. Chang 3. Nagama konin, chule na inkoho lah a konin kipatdoh in, keiman kavetsah ding gama hungin, ati. Chang 4. Chutah in ama Chaldea gama konin ahungdoh in, Haran a achengtan ahi. Chuin hia kon chun apa thi nungin Pathen in, tua nachennau hiche gama achonlutsah tai. Chang 5. Ahin chua chun akengto ngapna kham jong mun alo ding apepoi. Ahivang chun ama le anunga asonho geija alo dinguva kapeh ding ahin, tin chapa aneilou lai peh chun athutep tan ahi. Chang 6. Chuin Pathen in hiti hin thu aseije, asonho chu hetlou gama pem ding chule amahon soh a aloilut dingu chule kum 400 jen kinomsahna a anei dingu ahi. Chang 7. Chule asoh channateu vaipi chu keiman athu katan ding, chuche joule hung potdoh uva, hiche kom muna hi keima eihou dingu ahi, ati. Chang 8. Chuin kitepna cheptan thu apen. Chuin, chutichun Abraham in Isaac ahingin, ani get nin achep atanin, chuin Isaac chun Jacob ahingin, Jacob in pului 12 chu ahingin ahi. Chang 9. Chuin pului ho chun Joseph chunga thangset abolun, Egypt gama ajoh mangun ahinla, Pathen in ama chu aumpin. Chang 10. Chuin agim agentheina jousea konin ahuhdoh in, Egypt lengpa Pharaoh angsunga lungsetna le chihna apen. Chuin aman Egypt gam chunga le ama insung jouse chunga gamvaipon apansah tai. Chang 11. Chuin Egypt gamsung jouse le Canaan gama kel alhan, gentheina chungnung tah alhungin ahile, ipu luiteuvin neh ding amu tapouvin ahi. Chang 12. Ahivangin Jacob chun Egypt gama an neh aume ti ajah jah in, iputeu chu amasapen in agasoldoh e. Chang 13. Chuin aniveina in Joseph chun asopite chu akihetdohsah tan ahile, Joseph nam chu Pharaoh hetchen in aumtai. Chang 14. Chuin Joseph in mi asolin, apa le a inkote abonchan mi 75 chu ama heng lama agakousah tai. Chang 15. Chuin Jacob Egypt lama achesuh in, chuin athitan, iputeu jong athitauve. Chang 16. Chuin alongu chu Shechem a apogalkaiyun, Abraham in aman dangka apeh a, Shechem a Hamor chapate hoa kona achohdoh lhana chun alupsah tauve. Chang 17. Chuin Pathen in Abraham athutep chu aguilhun aphat alhin konin, miho chu Egypt gama apungun atam cheh jengui. Chang 18. Joseph hephalou leng chomkhat Egypt gamsunga avaipok gei chun. Chang 19. Ama chun ivaiju dohathemin abolin, iputeu, ipateu chu achasenu ahinlouna dingin apaidoh dingun heltah in abol jengin ahi. Chang 20. Hiche lai chun Mose apengin ahile, Pathen a dingin ahoi lheh jengin, apa ina lha 3 avah un. Chang 21. Chuin akoidoh phatnun Pharaoh chanun akilahdoh in achapa dingin akivah tan ahi. Chang 22. Chuin Mose chu Egypt miho chihna le themna jouse ahilun. Chuin ama chu athu le thilbolin thahat tah ahitai. Chang 23. Chuin ama chu akum 40 alhin konin asopiho Israelte chu gavil ding alunga aumtan ahi. Chang 24. Chuin alah uva khat alam louhela bolgenthei thoh amun ahile ahuhin, bolgenthei thohpa phu chu alan Egypt mipa chu avolih tai. Chang 25. Aman Pathen in ama khutna amaho ahuhdoh chu asopiho chun henah tau ati ahin, amahon la ahepouve. Chang 26. Chuin ajingin alah uva mi ni akidelin ahile, ama aheng uva agachen, suhcham ding agon, Vo mi teni, nangni sopicha nahiu chu, ibola nangho le nangho ahilouva nakibol tou ham, ati. Chang 27. Ahivangin aheng akom ahilouva bolpa chun ama chu asondoh in, Keiho chunga vaipo le thutana koi ham natunga? Chang 28. Jan hia Egypt mipa natha banga chu tha dinga neigot ham, ati. Chang 29. Hiche ati chun Mose ajamin Midian gama apemin hikoma chun chapa ni ahinge. Chang 30. Chuin kum 40 alhin phatnin Sinai mol gamthipma vantilin hamboh a meikongin akimusah in. Chang 31. Chuin Mosen hichu amun athilmu chu kidang asan. Chuin agave chen dingin agache naijin ahile, chua chun Pakai o ahung gingin. Chang 32. Keima napute, napate Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen kahi, ati. Mose akihot hot jengin ave ngam tapoi. Chang 33. Chuin Pakai chun ajah a, Nakenga konin nakengchot chu sutlhan, ijeh inem itile nadinna mun chu mun theng ahi. Chang 34. Egypt gama um kamite hesoh genthei chentah in kamun, apen u kajan, ahuhdoh dinguva hung kumlha kahi. Tun hungin, nangma Egypt gama sol inge, ati. Chang 35. Hiche Mose keiho chunga vaipo le thutanna koi ham natunga, tia aledohpa tah u chu Pathen in hamboh a akimusah vantil chu akithopin asemin, vaipo le huhdoh kikop dingin asoltan ahi. Chang 36. Hichepa chun Egypt gama chule twikhanglen san le gamthipma kum 40 sungin thil kidang dang le melchihna abolin, amaho chu apuidoh tai. Chang 37. Pathen in nangho dinga nasopiteu lah a kona keima tobang themgao khat asodohsah ding ahi, tia Israel chate jah a aseija hiche Mose chu ahi. Chang 38. Sinai mola ajah a thu seija vantil chutoh, chule iputeu, ipateu toh gamthip gama houbunga umkhoma chule eiho pehson dinga hinna thu mua ama chu ahi. Chang 39. Iputeu, ipateuvin ama thua nun ding chu anom hih un, ama asondoh un Egypt lama alung u ahijun. Chang 40. Aaron jah a ilamkai dingu Pathen ho eisempeh un. Ijeh inem itile Egypt gama kona eipuidoh uva Mose la hoija itia ahi kahepouve, atiuve. Chang 41. Chuin amahon hiche pet chun bongnou lim asemun, milim houna ding chun gan athat un, amaho khutsema chun athanom un ahitauve. Chang 42. Hijeh chun Pathen in akihei mangsanin vanjanelpi bou dingin, vanjanelpi hou dingin amaho chu alhatai. Vo Israelte, gamthip gama chu kum 40 sunga sa kitha le ganlha a keima neihou jiuvem? Chang 43. Nanghon Moloch ponbuh le pathen Rephan ahsi hou dinga alim nasem u napoh le ji bouvui. Hijeh a chu keiman nangho Babylon kal lampeh a katolmang ding nahiuve, tia kasei bang chu ahi. Chang 44. Alim kigon namu bang bang chun houbuh san, tia Mose hilpa thupeh dungjuija kisa hettohsahna houbuh chu gamthip gama chu iputeu, ipateuvin ana neiju ahi. Chang 45. Chujouvin iputeu, ipateu le Joshuan hichu anei sonpeh un, iputeu, ipateu masang sanga Pathen in anodoh ho, vaipi ho gam alo laiju chun apohlutpeh un, David nikho laigijin aumin. Chang 46. Ama chun Pathen mitmun deina amun, Jacob Pathen umna ding athumin. Chang 47. Ahinla in chu Solomon in asahpeh jobouve. Chang 48. Ahijeng vangin chungnungpen chu khutna kisah a chun achengpoi, themgaovin. Chang 49. Pakaiyin van katouna ahin, lei kakengphang ngapna ahi. Itobang in neisahpeh ding ham, itobang in neisahpeh ding ham? Kacholngahna mun hoikom ham? Chang 50. Thil jouse hi aboncha kakhut sem hilou ham, ati, tia sei banga chu. Chang 51. Nangho milouchalte ho, lungsung le natan loute ho, nanghon aimatih chanin Lhagao Theng nadoudal jingui. Naputeu, napateu bol bang chu nanghon nabolui. Chang 52. Themgao koipen chu naputeu, napateuvin abolset lou umam? Chondih tah hung ding thu seimasa ho athat gamun, tun amatah chu amatsah le athatnin nangho napangui. Chang 53. Chule vantil thupeh ahi tia nalah sonu danthu chu nanit pouve, ati. Athupi: Stephen songa asellih u. Chang 54. Chuin thu hicheng ajah tah un, alungchang kikaldoh abang jengun, aha agoikhumun ahi. Chang 55. Ahivangin ama Lhagao Theng adimsetnin vanlam ave aven ahile, Pathen loupi le Pathen khutjet lama Jesu adin chu amun. Chang 56. Veuvin, van ho akihona Pathen khutjet lama Mihem Chapa adin kamui, ati. Chang 57. Ahivangin amaho hatah in a-aosot jengun, akol asimun, thakhat tah in anouvin. Chang 58. Chuin khopam lama anodoh un songin asep tauve. Ahettoh ho chun Saul atiu gollhang khat keng khophang koma apon chengseu akoijun ahi. Chang 59. Chutia chu amahon Stephen songa asepet tah u chun, ama ataovin, Pakai Jesu, kalhagao lan, ati. Chang 60. Chuin adilsun hatah in asamin, Pakai, hiche chonsetna hi amaho minin sun hih in, ati. Chuin hiche chu aseijin, a-imudam heltai. Solchahte Pathen Natoh bung 7, chang 1 na pat chang 60.